Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 19 tarík Novembor 2024, mongolbaror hóbor. ARC News hóboror surhí. Bangladecór kemp fura lustan, Rohingyar perecani. Bormar decót militari kaunsilor hámla, decíttar moot. Bangladecór zobinor uore din bodin Rohingya ókkol gólibolla kucíc gorí aiyédde, Rohingyar gereftar Bangladecór hókumotor. Briticór hókumotor zimmadar loi Bangladecór toitta hókumot loi mocwara Rohingyar hálot. Hóboror tofsil. Bangladec Kos Bazar Rohingya rifuji kemp Kutufalong kemp 2 hóde yíanor blok D12 hóde yíanor máze Novemboror 17 tarík raitor 9 baze 30 minit óiye dé thaimor máze asembit oin dóronor zoriya gór ekkán furi lussan ói aiccé dé yíanoré Kutufalong kempottún Rohingyar hórkoti goiyé ARC máze report diyóre aiccé. 15 minit foijjonto oin ókkol zoli aileyó oin wafes nifai félai faijjé dé yíanoreyó Kutufalong kemp 2-ottún Rohingyar hórkoti goiyé becá-becí perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Arkanor decítta Rohingya ókkolottún bosóre bosór rifuji kempor máze oinor mukabela gorí aá foredde yíanoreyó rifuji kempottún elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ana Bangladec Kos Bazar elahat asé dé Rohingya dó Teknaf elahat asé dé Rohingya ókkolottún oinor mukabela gorí aá foredde yíanoré Rohingyar torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor dó kissú thaimor bútore oinottún basi faré dé endilla torika loiyóre kempor bútore hókumotor torfóttuno has gorí zar óiyoreyó IOM-or torfóttuno elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé The Arkan Express News Report. 2024 Novemboror 15 taríkor hálotor máze Bormar decór Kicam Preinet asé dé Momong cóor hóde yíanor máze decítta táke dé zaga ókkolot dó dórmogór ókkolor máze militari kaunsilor torfóttun hámla ókkol gorí aiccé dé íbar máze gura fuain cóo no zonor uore moot ói aiccé dé yíanor fúañti ana 10 zonor uore gáil ói aiccé dé yíanoreyó Kicam Preinottún becá-becí perecanir sáte decíttar torfóttun AEN-or máze report zanaiyóre aiccé. Militari kaunsilor torfóttun jet faitar ókkol loiyóre din bodin hámla ókkol gorí aiyédde íbar máze becá-becí decítta ókkolottún mootor mukabela gorí aá foredde yíanoreyó elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ana Novemboror 16 taríkor hálotor mazeyó girza hána ekkánor máze dua gorédde thaimor máze militari torfóttun hámla ókkol gorí aiccé dé íbar máze becá-becí lussan óiye dé yíanoré férai ókkolor torfóttuno elan gorí aiccé dé yó asé. Yían óiye dé Kicam Preine report. Arkan decót baki asé dé Rohingya ókkolor uore din bodin Mog bagir torfóttun becá-becí ocánti ókkol goríyoré aiyédde yíanolla bóli Rohingyar torfóttun janoré basaibólla bóli din bodin Bangladecór ékule faraibólla kucíc gorí aiyédde Rohingya ókkoloré Bangladecór BGB torfóttun gereftari goríyoré aiyédde yíanoré Bangladecór Border Guard BGB torfóttun elan goríyoré aiccé. Novemboror 16 tarík raitor 8 bazi giyói dé thaimor máze Arkan raijjot bútottun aiyédde Rohingya ókkoloré wafes dibolla bóliyoreyó kucícot asé dé yíanoré Bangladecór torfóttun elan goríyoré aiccé. Búdirong elahattún Mondu elaha aiyón ek Rohingyar fisé Borma thiañ 20 lak thiañ dóre diya foredde yíanoddó. Cúde Monduttún Bangladecór ékule faraidon 6 lak thiañr uore Mog bagiye thiañ lodde yíanoreyó Rohingyar torfóttun elan goríyoré aiccé. Arkanor dec itta Rohingya ókkolor uore din bodin mosibot ókkole diyóre aiyédde yíanolla buli janore basaibólla buli ódde fuainginore honó bitta dola gorí loiyóre Bangladecór ékule faraibólla buli kucíc gorí aiyédde Rohingya ókkolore. Wafes ferok de dóile boro boro mosibotot Rohingya ókkol foribó de yíanore yó Rohingyar torfóttun beca beci perecanir sáte elan goríyore aiccé. 2017 mazé yó beca beci Rohingya ókkolore Bangladecór hukumotor dó Bangladecór pablik ókkolor torfóttun zaga diyé. Ehónor thaimor mazé yó kessú Rohingyare zaga donan beca beci zoruri óiye. Rohingya ókkol Arkanot basi nofaredde yíanolla buli Bangladecór ékule faradde buliyóre yó Rohingyar torfóttun beca beci perecanir sáte Bangladecór hukumotor hañsé elan goríyore aiccé. Yían óiye de Mondu Daily News report. Bangladecór zobinor uore toitta hísafe zimmadari adai gorí zadde Dhaktor Muhammod Yunusor hukumotor edvaizar zennúa asé yággua loiyóre Briticor hukumotor zimmadar loiyóre Bangladecór Dhaka mazé boiçókot mocra gorí aiccé de íba mazé Rohingyar riparticonor babote mocra gorí aiccé de yíanore Bangladecór hukumotor zimmadar Muhammod Husenor torfóttun elan goríyore aiccé. Rohingya ókkol lamba thaim foijjonto Bangladecór zobinor uore asé. Ehónor thaimor mazé yó aró beca beci Rohingya ókkol Bangladecór zobinor uore golibólla kucíc gorí aiyédde yíanor babote yó Bangladecór hukumotor torfóttun elan gorí aiccé de yíanor fúañti ana dec duniyar torfóttun zoldittú zoldi miliyóre Rohingyar mamlare hól goli Rohingyar wafesir mamla zoldittú zoldi gorí zaibolla buli Bangladecór torfóttun din bodin British, Amerika, India, China, Russiare elan goríyore aiyédde yó asé. Yían óiye de Bangladesh report. ARC Newsore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.